mahalaga. Dapat salang atamanon ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang Pamilya. Digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma. Nagkakasararo. May takot sa Diyos. Asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya. Asin iba pa. Ang gabos na yan. Digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Mga katugang, partner Jen. Maray na hapon, partner. Maray na hapon sa imo. Ang Department of Education or DepEd preparado na magkondukta ning pilot face-to-face classes once na ang presidente o si Presidente Rodrigo Duterte magtao na ning go signal. Sabi ni Education Undersecretary Nepomuceno Malaluan na katuwang ang Department of Health nagkaigwa na sinda ning pinal na guidelines para sa gigibohon na pilot face-to-face classes, partner. And igwa sinda ni na-determinar na sanggatos na schools located po duman sa mga klasipikadong low-risk area kan COVID-19. Yes. So may mga low-risk area and pwede pong mag-konduktahan kaining pilot face-to-face classes. Yes, no? oo. Ayan ha. Kung maaprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Correct, oo. Nasa kay Presidente Mangiraray. Yan magraray sa iya ang go signal. Oo, pero sabi bagay sa ipinalawas na impormasyon kang DepEd partner and mga paraantabay, igwa pala in almost 600 schools na ipigkonsiderar para sa pilot face-to-face classes. And iyon sa mga nakapasa sa ginibong evaluation. Yes. Puro sa mga zero COVID cases iyan ng mga eskwelahan. Ano? Oo, o pero, ng mga lugar or barangay. Yes, mga barangay. Yes. Pero magayon duman kasi until now, pinag-aadalan ninda ining marahay. Igwasin ang pinag-aapod na dashboard na makakatabang daa sa pag-monitor sa mga eskwelahan na ma-monitor kung talagang ang mga lugar ninda is talagang low risk. Yes. Dapat daing kaso ng COVID. Oo. No? Kasi importante man giraray ngunyan. Saro bagay sa talagang ipig-considerar ngunyan partner. So, kaligtasan man giraray kang mga kaakian, kang mga learners. Yes. Tapos, ano daw, so mga, igwa na daw mga guidelines na ginibo in kaso maaprubahan ni Presidente Duterte. May guidelines pa man giraray. Meaning, day man kita mabalik na sa normal. Day man mabalik sa araw ka atong sitwasyon kang normal pa kita. Yung may mga guidelines man giraray na pinag-gigibo o gigibuhon para in kaso maaprubahan ining pilot face-to-face classes. Kung matatandaan ta partner, ang school year 2021 and 2022 mabukas po ini sa September 13. Yes. September 13. Oo, madali na. Mabukas na ini pero Perang ano na sana, perang simada na sana partner. Almost. Nasa na partner, patulong simana. Duwang simana na lang. Kaya nga kita, duwa na sana naman ngunyan. Kuya Mike. Maray na hapon tabi isa mo Kuya Mike. Nakatuto ko yan si Kuya Mike. Oo, si Kuya Mike talagang nagpabakuna na kaya ngunyan, di ba? Nagpabakuna da si Kuya Mike tapos ano yan? Epekto. May epekto. Yes, kay puhan mo na ning pahingalo. Anyway, normal man da tabi ang mga epekto pag nagpapabakuna. Correct. May side effect na pigaapon. Yes. Pero sa ruman partner sa Piglino pa kang DepEd, ang National Capital Region dai kasabay sa gigibuhon na pilot testing kang face-to-face classes. Yes. Base bagi sa datos kang DOH, talagang halangkaw po talaga duman ang kaso kang COVID-19. Opo. And Delta variant na naire-record ninda. Correct. So grabe. Kaya po talaga ning sabi nga ni, masusing pag-aaral at masusing pag-iingat para makabalik kita sa sa normal, di ba? O yan na. Kaya kita po mga tugang
magtarabangan kita para maubos o matapos na aning problema ta sa COVID-19 para makabalik na kita sa dati. Tama. Sige. Partner, nakahiling ka na ki-Aki Riyaw. Iyon na. Perang beses na. Pero beses na. Minsan may mga aki talaga na minasuriyaw. We don't know. Data aram kung ano ang indication o ano ang sa imong reaction pag nakakailang kaki-aki na nagsusuriyaw. Even pag tiga kauron ki mas gurang sa iya, Iyo. tiga kauron kan konsisay na taong mas alangkawan, mas ahead sa iya, nagsusuriyaw. Oo. Di ba? Pag nailingta, ako personally, pag nakakahiling ako ki-aki inaarog kaan partner, minsan, may feeling na medyo nadadagit ako. Kasi natataarog kayo ang attitude kan sarong aki. Oo. Aputan mo pa kung sisay ang magurang mo. Diba? Correct. Igwa baki, nagre-reflect ba yan sa pagpadakula kang Yes. magurang sa aki? Oh. Or natatangadan ba yan kang mga aki sa mga pag-iriban ninda or sa palibot? Diba? Enot na hapot ta dyan, partner, nata may mga aki na nagsusuriyaw. Oo. Nata na, nata ta mga haralangkawan ng boses kan aki, especially pagka dagit, Yes. no? Or even maski bako nga ni dagit, or pa may aga doon sa nasa imo, susuryawan ka. Oo. Diba? Kaitong panahon, balua daw na magparasurusuryaw, tabaka malatos katulos. Correct. Iyo pag so talagang nahihiling to so pagkakaiba partner kang inot kaysa sa ngunyan Yes. sa pag-uugali ka mga agi. Oh. Igwa nga ako sa imong istorya na igwa akong medyo namamasdan sa palibot baga na parang nagkakarakan sinda kadakon ling aki. Then turutad taod mahiling mo naggusoryawan na ang mga pag-iribang mga nakakaedad na. Ano yan, dagit o bako man? Bako man sinda dagit. Ah. Oo, pero garo baga normal. Nata daw ta, mga tugang, sa iling po nindo, nata daw ta may mga aki na mga mahihiligon magsuryaw. Yes. Sige daw. Mhm. Pwede po ka mo mag-text sa tuyang text line 0927-398-0955. Pwede man po kamo mag-upload mag-text sa 0938-891-5475 and live na live man po kita ngunyan sa toyang Facebook page DZGB News Online. Ibugtak po an sa indong komento. Yan, nata daw may mga aki na nagsusuriyaw. Sabi digdi sa tuyang source, the Asian parent, mga tugang, bago da kita madagit, dapat da aramonta kung ano ang dahilan kung nata nakaugalian kan aki an pagsuriyaw. Nata managad may nagsusuriyaw. Mhm. Na aki. Number 1, haputon tada apuan sa tuya na sa diri. Bago da kita madagit, isipon ta kung igwang tawo sa iyang palibot na mahilig magsuriyaw. Iyo mananggad Oo. Ta kung may tawo na mahilig magsuriyaw sa palibot kaya na aki na Oo. iyan. Pwedeng ma-adapter man talaga. Oh, No? yes. Pero sabi kang texter ta si 134, ang mga araw kaya na aki, mga taga-bulod. Minsan, pagano daw nga ako dyan kitubig. May mga araw kaya. Iyo, Pero sabi digdi, aputon tada kung igwaki tawo sa palibot kan aki na nagsusuriyaw. Iyo, Whether ikang magurang, tutugang, tutiyaon, sulola or sulolo, or maski nasisay Okay. na natatangadan kan aki na mahilig man magsuriyaw. Mhm. Panduwa, paano da kita makipag-uron sa mga kapareho ta sa laog kan harong? Sa mga kapwa ta nag-edad na. Yes, sa mga kapwa ta nag-edad na, paano da po kita nakikiuron? Kung pasuriyaw man daang sa tuya na pakikiuron, malamang sa alamang, Mhm. maa-adaptar da talaga iyan partner kan mga aki. Okay. Maski pa da pakaraw-karaw. Maski pa karaw-karaw na, kita baga pag nagkakararawan, talagang masuriyaw kita. Ang nangyayari palan kan partner, pag Mhm. nakakahiling sinda, maski pa karaw-karaw, nami-misinterpret da kan mga aki. And aarugo ninda ito. Oh. Diba?
sabi nga ni Kuya Mike, an aki daa, garo yan coupon band na dai pang surat. Gabos na mahihiling kan aki, iyo ang nakaprogram sa iya. Garo man sa naso, gabos na pigsusurat na duman sa coupon band na blanco, ito suma-register duman sa coupon band na ito. Yes. Kung oo. ano man da ang nahihiling partner kan aki, iyo man an sa iyang mauukudan. Kaya kung kita nagsusururiyaw kita sa laog kan harong, kung nag-uuron kita, nagsusururiyawan kita, iyo man ang matatangadan kan aki sa tuya, malamang sa alamang, ang aki ta talaga, para suryawan Para suryaw man. man talaga. Ano, iyo Oo. iyo palan partner ang minatatak sa isip kang aki. Yes. Bako daw ito na pigdetesting lang ninda sa indang boses, pig-explore kung ano hanggang sa inang kakayahan kang kusog kang boses ninda. Posible man da yan, partner. Ta kung dae Mm. man daa, kung mga mahinahon man daa kita sa laog kan harong. Okay. No? Dae man nga nagsusuryaw sa laog kan harong o kaya sa lawas. Pero pwede pa daang maging factor sa mga nagkakahiriling niya sa television. Oh. No? Mga nahihiling sa lawas. Pero kung dae man dae yan, partner, posible man da na pigbabalo man sana talaga kan aki na i-explore Ayun. ang power kan sa iyang boses. Hali sa maluya, pasiring sa halangkaw. Pwede ko pala ngayang pakusugon nga ang boses ko. Ha? Kumbaga, parang nakakamati sinda ng excitement. Correct. Kung kamusta man ngayon kung maluya ang boses ko, kamustawan kong makusog. Oo. Oh. Pero, dahil da kita madagit, tadayin niya man daaram ang sa iyang pigigibo. Diba? Aki pa baga. No? Okay. Dahil niya man daaram na nakakaapekto siya sa iyang palibot. No? So, ano ang dapat ang gibuhon kung arog ka ni na pirming nagsusuriyaw an aki, even maagad lang kitubig. Minsan may mga aki talaga, may mga instances na ang mga aki, tubig! Kaya baga, Diba? Yes. Oo, talagang pasuryaw. mahagad lang kitubig tabi mga tugang, tubig! Di, minahiling ka mo, minahiling kang arog kaya na aki. Iguana partner. Diba? Maagad Mm. kitubig, minasuriyaw. Suryaw. Oo. Tapos pag day mo tulos na tauan or Oo. nautob ang gusto, minapastidyo, di ba? Mas lalong minakusog ang boses. Oo. Ha? So, minsan, pag mapabakal or mabakal sa tindahan, may mahiling ka sa tindahan. Mga aki pa, Mhm. sarong beses nga ni, may nahiling personalmente, yaon ako sa tindahan, nainot lang sa aki. Okay. Warang bantay sa tindahan. Sige. Warang bantay Tapos? sa tindahan. Ha? Mabakal! Tapos, Di pa nag-abot sa Di- tindera. Mabakal! Papakusog sa boses. Ngunya, naglaog na partner na yaon na sa tindera. okay. Siring man giraray so sa iyang boses. Mhm. Pinaraman niya sa tindera makusugon. Mabakal! Di ba? Kuya Manny, sa iling mo, maray na example ito, kisarong aki na mahiligon manuriyaw. Mhm. Diba? Sabi ni Kuya Manny, dakulaw na ex. Silensyo sana Ah, daa. ano pang mga instances na nagsusuriyawan mga aki pag mapabakal sa mall? Mhm. Gusto ko Ay, kaya ano? ka to. Kawatan, di ba? Oo, gusto ko kaya ka yan. Ayun. Makaon. Yes. Diba? Anything na gugustuhon kan sa iyang, o kung gugustuhon niya, papaagihon niya sa suriyaw. Tabaka, Oo. pigi-isip niya na dahil tanadadangog. Correct. Diba? Pero partner, paano babaaguhon ang attitude kang sarong agi kung arog siya kayan? Igwa ba ni mga paagi? And igwa ba kita ni mga tips na pwede ta iherasa sa itong mga paraan tabay? Iyan ang sa tuyang pag-uurolayan ko niya na pagkahapon mga tugang kung papaano daatabi babaguhon ang aki na mahilig magsuriyaw, no? O ito na sana nadangog din tabi sa mga pwedeng dahilan kung nataata ang aki mahiligon magsuriyaw. In kaso guilty na kita duman, Okay. uni po igwa kita ning 5 tips Yes. para mabago ang ugali kan aki na siging suriyaw sa satuyang pagbabalik yan, partner. Okay. Ano? Sige, abangan po mga tugang, ano daan mga tips kung nata or kung papaano babaguhon an ugali kan aki na mahiligon magsuriyaw. Oras, 2:27.
An oras hatod sa Indokang. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo, protektado sa tulong ng United Home Products. Hinebra San Miguel, kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Aray! Nakagat ako ng aso! Dali! Linisan mo agad yung sugat mo gamit ang tubig at sabon sa loob ng 10 minuto. Linisan mo rin ito ng antiseptic at huwag takpan ng sugat. Yun lang ba ang dapat kong gawin? Hindi! Pumunta rin agad sa doktor para sa tamang pagpapagamot ng iyong sugat. Ang rabies ay isang nakakahawa at nakakamatay na sakit mula sa laway, kalmot o kagat ng aso o pusa. Ang mga sintomas nito ay pagiging takot sa tubig, ingay, liwanag o hangin, lagnat at pagsakit ng ulo ng 2 hanggang 4 na araw at pagkakabalisa, galit at depresyon. Alamin ang mga sintomas ng rabies upang maagapan ito. Bisitahin ang inyong pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center para sa tamang probensyon at pagpapagaling. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Light. pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kritikal ang kapasidad ng ating mga sistemang pangkalusugan para sa patuloy na kaligtasan ng ating bayan. Tungo dito, maiging binabantayan ang ating mga border at ports of entry at mahigpit na ipinapatupad ang ating testing and quarantine protocols upang maiwasan ang pagkalat ng mga COVID-19 variant sa bansa. Makiisa tayo sa pagtiyak ng kaligtasan ng ating borders upang matiyak ang patuloy na serbisyong pangkalusugan para sa lahat ng nangangailangan. Protektahan ang ating mga komunidad para ating kalusugan mabigyan ng seguridad. Ang pag-asenso, kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology. Kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs asin ang Great Women Project 2. Wala talagang pinagbago ning biskotso sa Ben's Bakers. Naramduman mo, iniangdar ako kang nag-ilusyon pa sana ako sa imo. Aw, syempre. Muyahon ko baga ang assorted breads and pastries ninda. Ben's Bakers Corporation since 1994. Located at Baroroy, Daraga, Albay. With branches in Perez Street and Regidor Street, Daraga, Albay. Tagas, Daraga, Albay. And Aguinaldo Street, Legazpi City, Albay. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Pakinggan natin ang aktwal na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tuloy
mapulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnone Juice at Philnone Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang ngimot asin dungo pag nag-aabo asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayutan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean, arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga, cancer. Mantineron na day mababa sa 1 metro ang satong distansya sa iba asin sa si isay man na aramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de Los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Mga tugang, balik kita sa satuyang programa Usapang Pamilya. Yes. Sabi mo na digdi partner ni Scavenger Meraran, tama maray daan sa tuyang diskusyon. Legit na legit. Si Enery Olaguer, dapat talaga ang mga magurang magpadara kitamang pag-uugali sa laog kang harong. Okay, sabi yan kang. Sabi pa digdi, si Joel Belardo Barameda, maray na hapon ko yay Ate Jen, ang aki po na Sigan Suriyaw, punaw na, makakana iyan. Minsan talaga arog ka yan, pero tama daw na pagsuryawan ka, pagpunaw na. Yes, diba? tama ba? Ayan ang apot. Tama daw na pagpunaw ng akin, magasuryaw na sana siya. Diba? Sabi kan sa tuyang mga texters, mga nagko-comment, magurang talaga dapat an magpasunod. Yes. No? Okay. Kaya man, igwa kita digdining mga tips hali po sa the Asian parent kung papaano tada babaagohon ang ugali kan akita na mahilig magsuryaw. Ha? Bako talaga magayon sa talinga na pinagsusuryawan kita. Enot na partner ang dapat ang gibuhon kung ang akita mahilig magsuryaw. No? Kausapin siya ng maayos at mahinahon. Okay. Kaurunon tada apalan ning maray. Asin, ano nga na, isabi ko lang mahinahon. Malumanay. Malumanay. Kung gusto tada po na pumundo ang sa tuya na mga aki, ang enotang dapat nagibuhon, pumundo man da kita sa pagsuriyaw sa iya. Minsan, pag kita bagang mga magurang, pag nadadagit, susuryawan, dahil ka ngaya pumundo. Iyo ano. Diba? Idi pa suryaw man lugod yan. Na-adapt pa lang talaga ito, partner. So, punduhan ta man da, pumundo man da kita, kan pagsuriyaw sa mga akita. Iyo. Even da sa ibang tao, tandaan tadaa, ang enot na, kita daa, ang dapat na number 1 role model kan sa tuya na mga aki. Diba? Paano taman sindadadagita na sige kitang suriyaw o sige niyang suriyaw? Nya kung kita, mahilig man palan magsuriyaw. Iyo ang natatangadan. Kung gusto tabi na pumundo ang mga aki sa pagsuriyaw, kita man kuya da kita sa pagsuriyaw sa satuya na mga kaakian. Aray, may mga tinamaan naman ko niya na pagkahapon sa pagsurusuri. Usually, pag nadadagi talaga ang mga magurang, napapasuriyaw talaga. Napapasuriyaw mo. Deka umuli. Iyo ano, minsan may tendency na napapasobra man sinda. Yes. Stop! Tumigil ka niyan. Okay. Diba? Pundoon mo yan na pigigibo mo. Araw-araw sa mga examples. So, na-adapt da pala niyan ka mga aki. Kita dapat ang maging role model kan sa tuya na mga kaakian.
Sigun nga ni kay Peggy Omara, sa iyang kasabihan, how we talk to our child becomes their inner voice. Pwede na ko tayo ni sa vitamina eh. Di ba? Yes. How we talk to our child becomes their inner voice. Kung paano da kita nakikipag-ulay sa satuya na mga kaakian, iyo man ito ang na-adapt kan sa tuya na mga kaakian, and then sooner or later, magiging gawi naman yan kan sa tuya na mga aki. Kumbaga yun naman ang dakulaan partner. Correct, partner. So dapat daan na maging mahinahon kita sa pakikipag-ulay sa satuya na mga aki, sa ibang tao, sa satuya na palibot. Kapag nailing da kita kan satuya na mga aki, mga tugang, sigurado, aarugon da apo kita kaiyan. Diba? So pag nailing tadaa na nagsusuriyawan sa tuya ng mga aki, iwasan tadaa po mga tugang na magsuriyaw man pabalik. Diba? Uunaon da kan mga aki na ano iyan, kawat-kawat sana, tapos daog ta suaki ta kapag mas makusog ang busis ta sa busis niya. Boses niya. Diba? Pagpaguna yan, nakikipagkarawan sana kita. Diba? So, kung mailing tadang aki ta nagsuriyaw, day tada pag dagita na pasuriyaw. Yung palan iyan, partner. Sabi digdi, uso po ngunyan ang shout out sa pamilya mi po, uso ang whisper out. Paano kaya? Manauso man so pa shout out. Iyo ba gano? Kaya kaya man arog ka to maski palan. sa laog ang arong iyo man palan. Oo. Ito po, iyo po tabi ito so enot da at tabi na dapat nagibuhon ta. Kaurunon ta kimarhay asin mahinahon ang sa tuya na aki. Opo. Pandua, partner, purihin siya kapag nagsalita siya ng maayos. So, may pagpupuri na dapat pala na tigtatao sa tuya ng mga aki. Okay. Kay puhanda partner kan mga aki kay benchmark o sukol kang tama asin maraot o sala na pag-uugali. Kaya manda habang atab ba turuan ta sinda ning good manners and right conduct. Dapat da partner ipaintindi ta sa inda o sa iya kung ano ang dapat asin bako dapat nagibuhon. Diyan da maaaraman niya kung ano ang marhay na paagi sa pakikipag-uron. Okay, pero paano niya mananggid ini maaraman partner? Kung tama ba ang sa iyang pigigibo or sala? Saro da ang paagi dyan, partner, ang pagpuri sa iya kapag magalang siyang makipag-uron. So, wow, very good man nga si baby. Iyo ano? Diba? Very good nga ya. Magalangon nga magtaram. So, pag-araw ka to, garo, nagiging okay nga itong ginibo ko. Diba? So, from now on, yun ang gigibuhon. Ito ang gigibuhon ko. Yes. Sigunda sa mga pag-aadal, ang praise o pagtataod ining papuri sa mga aki sa indang mga magayon na pag-uugali, mabisa da ang paraan nangani na mahikayat ang mga aki na maggibuning marhay. Lana-lana man sa napalan partner sa mga kaakian. Iyo bagay konting umaw-umaw man palan pag bako man palan okay na kapag may ginibo sa sarong aki na tama, iba pa si para ta sana. Yes. Mas okay palan partner na pagtaga umawon man. Yes, Siyempre, ang mga aki baga, gusto man daan na maging proud kita sa inda bilang sarong aki. Correct. Kaya permita da ang pagibuhon iyan na purihon siya every time na marhayan sa iyang performance or marhayan sa iyang pigigibo, especially sa pakikipag-ulay or sa pagtaas, pagbaba ng boses. Oo, bako lang pala duman dapat tinuhon ang aki kapag may nahiling kitang sala. Minsan kaya, si mama ngayon kasi papa, permina sa nangyay ako na nadadagitan ano? ngayon. Permina sa nangyay ako nadadagitan pag may sala. Di man niyang nailing na tama. Kasi napapasipara ta. Correct. So dapat pala, pupurihon taman sinda. Okay? Sige. Yan ang pandua na dapat nagibuhon. Pantulo,
daita daa siya pagtawanan kung ano ang gusto niya pag nagsusuriyaw siya. Ha? So, minsan talaga ang mga aki, pag may pigahagad, masuriyaw iyan partner. Ha? Ang pigiisip da akan mga aki, daita sinda nadadangog. Kaya daita pa sinda pigtatawanan. O example ta naman so pagtubig, no? Minsan pag pasuriyaw na nagaagad kitubigan sa tuya na aki, daita da pagtawanan. Ha? Daita da pagpansinon, no? Daita da ipagtao ang gusto ninda. Dahil da partner, makakasanayan kan mga aki nato na ibuhon iyan. Iisipon da akan sa tuya na mga aki na pag nagsusuriyaw sinda, makukuha na ang gusto ninda. Oh, so dapat pala bago ng araw kayan partner na mindset. Correct. Dapat palan baguhon ta ining mindset na ini. Okay. Na pagpasuriyaw nagaagad sa tuya ang mga aki, tatawanan ta sinda. Kasi iisipon da ninda na duman ta sana sinda napapansin. Oh, mas mari siguro kung ipautro so request kang aki sa paagi ning malumanay na paagi, Correct. diba? Ipaaram ta da sa mga aki na makukuata ang gusto niya sa ipaaram ta sa mga aki na dainin da makukuha ang gusto ninda sa paagi ning pagsuriyaw. Pautruhon ta da sa inda ang sa indang mga request o mga pigaagad na paagihon sa mahinahon asin magalang na pag-uulay-ulay. Oh. Diba? Kaya minsan talaga, Mama, tubig! Tubig! Bako pala ako ito na, ay, imbis kaya mapundo ng sureo, kainit tao ko ng tigahagad niya. Oo. May nahiling ka na kay Arugan. Ma, ata tubig tabi! Maski may tabi pa, pero pasuriyaw man giraray. Di ba? May color kita tabi, mga tugang. Sige. Ngunyan na pagkahapon. Ha? Okay. Wait lang tabi. Hata. Sige. Dugkulon tayo ng na pagkahapon. Maray na pagkahapon, ang nasa linya po, go ahead ma'am or sir. Hello? Hello? Si Sey po ini? Sino po? Ano po ang sa imong reaksyon tungkol sa satuya na pinag-uurulayan? Ade ka nagdadangog? Una ko. Unahin ka kunyan. Pero ara mo na nasa programa kita kunyan na pagkahapon. Okay. Wow. Ano lamang? Kumusta ko lang sir na luhay? Okay man ang albay. So far, maray-rahay. Pero may COVID man kiraray na nasa palibot. Ayun man sana. Okay. Sige, Salamatan po, sir. Okay, mga kamusta man sa napalan. Si Kring. Si 134, ako ang mga aki ko, bako arog kaan, ibang aki na pirming makusugon, pinadarakula ko sindang, may magandang ugali at may takot sa Diyos. Kawikaan 22 verse 6, ituro sa bata ang daang dapat niyang lakaran at hanggang sa paglaki di niya ito malilimutan. Okay, sabi po yan ni 134 and sabi man ni 811, Ate Jen hapot po ini kay Kuya A, yata po malumanay o whisper lang ang mga nasa sinihan. Siyempre, tabawal man madangog kan kataning. Bawal baga. Maski nga ang cellphone dyan, bawal na pagpatanugon, di ba? Yes, dapat silensyo lang. Maiistorbo, so focus kan sa indang kataning na tukawan. Okay? Correct. But anyway, digdig kita sa pang-apat. Sige. Sabi digdip, paano tada pupundohon ang pagsuriyaw kan sa tuya ng mga aki? Pakinggan mo siya kapag kinakausap ka niya. Ayun. Iyo man sana talaga ang gusto kan mga aki na mag-seek ning attention. Correct. Maski nga di kita bagang mga maedad na partner, diba? Gusto ta din nadangog kita. Ang mga aki pa kaya? Yes. Mabalik kita naman duman sa number mabalik kita kaan duman sa number 3. Di ba? Na pagkadaita natatawanan ki attention,
masuriyaw talaga Yes, sinda. tamahagad ning atensyon. Oo. Minsan da kaya nagsusuriyaw ang satuya ng mga aki dahil iniisip niya na daita sinda nadadangog o kaya daita sinda pinagtatawan ng atensyon o kaya sinda nagsusuriyaw. So pag alangkaw na daan boses o nagsuriyaw ng aki, saka mo sa nada siya mapapansin. So dapat palang partner, tawan ta sinda ning atensyon o dangugon ta sinda kapag may pigsasabi sinda. Diba? Minsan kaya baga kita busy. Iyo, oo. Lalo na ngunya na pandemya, work from home. Correct. Nagtatrabaho kita sa laog kan harong. No? Nagtatrabaho kita sa laog kan harong, na daita natatawanan ning importansya. So pigsasabi kan sa tuya ng mga kaakian. Tama, oo. Nagfo-focus kita duman partner sa trabaho. Diba? Ayan na. Opo. The last but not the least, dapat da partner palan, intindihon ta sinda sa mga gusto nindang sabihon. Intindihon ta sinda sa mga gusto nindang sabihon. Bukod daa sa pagtatao taning oras, atensyon sa satuya ng mga aki, baloon ta daa na intindihon kung ano talaga ang gustong sabihon asin ipaabot kan sa tuya ng mga kaakian sa satuya. Dapat daan na maaraman ta o maaraman kan mga aki na naiintindihan ta sinda. Yes, oo. Diba? Importante man pala na data lang sinda dadangugon, kundi dapat sabuton taman ang mga dapat gusto nilang sabihon, partner. Correct. Diba? Kung igwa daan siyang gusto, dangugon ta sinda, Okay. asin aputon ta sinda kung nata ta gusto niya ito or Yes. nata tadai ito pwede. Diba? Oo. Kung bakit niya gusto yung mga bagay na yan at bakit tayo tumanggi. In kaso, siyempre kita baga, mga magurang. Usually, ay, dahi ka ngayakaan, baby. Dahi ka ngayakaan, boboy. Diba? So, dapat ipaisi taman sa inda. Kung baga, pagkakaintindi, papaintindi ta sa inda kung nata dahi pwede ang sarong bagay. Nata pwede ang sarong bagay. Correct, oo. Diba? Pagpapaliwanag, kung baga. Sabi digdi ni Mr. Barameda, ate dyan narumduman ko lugod kang elementarya ako sa sukataning ko na maribok, akinaganin tape sa ngimot. Hindi tayo magpararibok. Sana man iyan. Dinagaran ki tape. Wala man yan digdi sa tips. Kung paano papunduhon ang akin na nagsusuriyaw. Dinagaran ki tape sa ngimot. Cool. Grabe man. Salaman po iyan. Dahil man dapat kaganti palan. Yes. Sabi pa digdi, sa bahay, ang makusugo na maririnig ang mga boses kan mga announcer kan DCGB. Iyan sana. Pati su kapit bahay, kadamay na sa pagmati sa DCGB. Salamaton. Ang sa indong kadamay mananggad baga talaga. Opo. Okay, sabi digdi ni 477, iyo, sige ate dyan, arog kan mga bibis na pag madudo, tatauan nindudo, kung noari nag-iibi. Kaya ako, nag-aalaga ako kan apo, pag tig-una akong madudo na, titawan ko na, dai pa nag-iibi. Oh, di dahil Kaya, ko maibi. correct. Diba? Kaya nagdakula marhay talaga kung ano ang pig-agad, igwatabi, salamat na natawan. Correct. Iyo baga, no, dahil na palang paghalato na mag-ibi pa. Oo. Correct. O, dahil kita Sige. dapat na madagit kung mapapasuriyaw man siya paminsan-minsan. Dahil aki manda agiraray po palan iyan, ano? Okay. Daini da kayang kontrolon ang sa indang mga emosyon. Kaya manda mas maray na turuan ta sindaning self-regulation para aram ninda ang tamang gawi, reaksyon kapag dainin da nakukuaan gusto ninda. Okay. Kapag naukudan dayan kan sa tuya ng mga aki, mga tugang na kontrolon ang sa indang mga emosyon, asin ipahayag o isabihon ini sa satuya sa tamang paagi, mas mababawasan daapo mga tugang ang sa indang pagsuriyaw, asin magiging mas magayon ang komunikasyon kan sa indong mga aki asin mga magura. Correct. Yan. Oo. And maadaptar man ninda sa mga tamang pag-ugali. Correct. Pag nagdakol as in the partner, maray man na pag-uugali ang sa indang dadarahon, di ba? Opo. Kasi maray man na mga pag-uugali ang naitukdo sa inda mantang aki pa. Correct, partner. Okay. Kaya, dapat mag-producer kita ng aki na dai nagpaparasuriya. Tama. Okay? Okay?
66 anyos na lolo, hinangaan ko niyan partner dahil sa determinasyon na makapagtrabaho sa tahaw kang pandemya. 66? 6? Oo, imagine. Nagtrabaho? Oo. Paano yan nangyari? Bawal baga magtrabaho sa mga ano? Yan ang aramon. Yan ang aramon ta sa ano ang bago. Uy, may bago! Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Uni ang bago. Nakikipagsabayan na sa paghanap ng trabaho ang mga senior citizen nguya na panahon ng pandemya. Daitulos makatubod ang online seller na si Maria Teres Causing kang Barangay Pembo, Makati City na ang buyer kan sa iyang ipigpabakal na lamesa na si Willie Batukan nagtatrabaho bilang call center agent maski 66 anyos na ini. Pahayag naman ni Lolo Willie na uminagi siya sa 12 interviews kan mga iba-ibang kumpanya bago nakalaog sa trabaho bilang call center. Sinabi niya na karabaw man sana ang nagugurang. Alagad sa puso asin isip, yaon man gilayon ang kusog asin willingness na kaipuhan niyang magtrabaho. Sinabi niya na naglalaom siya na magdakol pa ang mga senior citizen na matawan yung pagkakataon na makapagtrabaho dahil ika nga partner, age is just a number. Pahayag naman kang kumpanya na daiman sinda nasala sa pag-ako kay Lolo Willie bilang empleyado dahilan sa apera sa maigos, inspirasyon man siya sa mga aki pang katrabaho kaini. Yon. Maski 66 years old na si Lolo Willie, nasa call center agent pa man giraray. Oo. Yan ha. Kaya kita po, ang challenge man kayan sa Satuya mga tugang, sabi nga ni, age doesn't matter. Yes. Kalabaw lang ang tumatanda. Yon. So dapat, habang kaya pa, go lang. Sikad-sikad sana. Oo. And imagine partner, 12 beses siya day inako sa mga na-experience niyang interview sa mga iba-ibang kumpanya. Yes. Pero so ikatresing interview, saka siya inako. Yes. Diba? No? So dait pa lang dapat kita mawara ng paglaom na Correct. sa huro halawig man na proseso, pwede tamang palang giraray mautob. So gusto tang futuro. Diba? Kaya ili nga daw si Lolo Willie at 66 may trabaho. Correct. How about you? Sa nagdadangog sa Satuya, how about you? Pira na ang edad mo? Opo. Ano ang pigigibot sa buhay? Yes. Yan ang oo. challenge sa Satuya. Ha? Oo. Sa rupang challenge partner, kung igwang willingness ang tao na magtrabaho, dapat igwa man yung pinagigibo ang gobyerno ni mga paagi na makapagtauman ng trabaho para sa mga tao na talagang gustong magtrabaho, di ba? Dahil na bako nga ni bako da sukatan ang edad Correct. sa pagtrabaho. Oo. Sabi nga ni talagang willingness and sukakayahan. Matibay yung paggaro ini si Sir Willie English, no? Call center ba? Oo, Dapat fluent ka sa English. Correct. And mga international ang ano niya, ang pinagkakaputan niya pala na partner, accounts, diba? Bako siya karabaw English. Bako. Bako nga, karabaw man sa lang tumatanda. Yes. Diba? O yan ha. Arogan to si Doc Willie. Doc Willie tuloy. si Doc Willie. Si Lolo Willie. Si Lolo Willie diba? na sa tao kang pandemya, nagtatrabaho man giraray. Correct. Okay, so yan po ang ang bago. Bitaminang pampamilya. Pawalat para sa mga naghahalat. Love all, trust few, do wrong to none. Hali po yan kay William Shakespeare. Oh, ano gustong sabihin kan partner? Love all. Mahalin natin ng lahat. Oho. Magtiwala sa kokonti lang. Okay. At huwag tayong gagawa ng masama. Ayun. Okay. Pag-araw kaya ng gawi-gawi ita partner, pero magkakaigwa kita ning overall peace sa mundo. May caller kita partner pahabol. Go. Marin na pagkahapon. Go ahead po. Good afternoon. Yes po. Good afternoon po, Sir Bob. Dapat ako, Maria, kaya lang nanawag ko si Kuya sabi ni Kuya ano magsasabi mo dyan? Sige, Sir Bob. Na senior citizen na. Opo. Ako senior, mas matuapang ako dyan sa bagong ang. Yes po. 66
bagayan. Ako baga 68. Yes Ayun, po, okay. 68. Duwang Ito ang taon. tailor ako. Mhm. O, di ba? Alam mo, wala kang bagay yung nagtatrabaho ang matanda. Alam mo kung bakit? Data po ito, sir. Medyo, ano, ang sa iyang pagmati, garuman sa nagugurang, Mhm. na itchang sa me. Yes. Oh, di ba? Ikadua, harayo sa stress. Ang mga problema, pagka-busy ka sa trabaho, dahil mo na isipan. Oo. Ayun mo lang, God. Kaya, dakulang bagay, ang busy ka sa buhay mo. Mhm. Ano yung nagsatanumang ko? At least nakakaraw sa kaldaw ko. Yes. Ang gusto sabihin, kung kaulangan na edad, kung kaya pa. Opo. Okay, sige po. Thank Oo. you so much, Sir Salamat Bob. po, Sir Bob. Okay, mabalos po. Sige, mga tugang, si Sir Bob, 68 na, Oo, naglalati pa man 68. giraray. Ayos ano. Hello muna partner kay Lourdesita Lorellama and Sir Pio Imperial. And sa iba pa po na nakatutok, salamaton po. Yan ang presentasyon kang programang Usapang Pamilya ngunyang aldaw nin Sabado. Ako po, si Kuya A. Sa pangaran man ni Kuya Mike Dado, ini po si Jenny Matthew Balyeran Mabalos sa inyong pagantabay. Bye-bye. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan at extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunaan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world.
Jesus, King of mercy, we trust in you. Oratio Imperata laban sa COVID-19 virus. Amang mayrakon asin maugayon. Minadulo kami sa imo daran sa muyang pangangaipo. Tanganing hagado na ilikay kami sa COVID-19 virus na nagpupurisaw sa muya asin nagbawi ning mga buhay. Hinahagad niya mo ngunyan. Lilingya kami ning pagkamuot asin hulikan sa imong nakakaumay na kamot. Irayo kami sa pagkatakot sa helang asin kagadanan. Baguhan sa mong paglaom, asin pakusugan sa mong pagtubod. Namimibi kami na sa imong giyahan ang mga tawong pinagkatiwalaan na maghanap ning bulong, asin mapundo kang pag-ulakit kay ning helang. Nagpapasalag hihelang na may mahusay na kaaraman, siring man pagkaherak. Tawan sa indang maliksing pag-isip asin hawak, kusog sa indang sinumpaan, proteksyon sa helang. Ipinapamibi niya mo ang gabos na nagsasakit na marahay man tulos. Surugaan mga nagaataman sa inda, tawining kapahingaluan na daing kasagkoran ang gabos na nagadan, asin rangaha ang gabos na nagmumundo. Warasan sa muya ang grasya sa panahon na inining kadipisilan, na maghingua para sa karahayan kang gabos, siring man magtabang sa mga nasa katikapuhan. Malampasan lugod ining krisis, hulikan sa tuyang pagmakulog, asin pakisumaro sa lambang saro, asin magdarasato sa konbersyon asin kabanalan. Inigabos hinahagad niya mo, huli kay Kristo sa imong aki, na nabubuhay asin nagahade, kay bamo asin kasaro kan Espiritu Santo. Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog o banal na ina nin Diyos. Hari pagpabayayan sa muyang mga kahagadan, asin mga pangangaipo. Alagadanay na agawa kami sa gabos na kapahamakan, umamurawayon asin banal na Birhen. Amen. Santa Maria, kaumayaning mga naghihelang, ipamibi mo kami. San Jose, ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DCGB, alas 3:06. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Nakaresibi ang Philippine Genome Center o PGC nin RT-PCR extraction kits na mga gamit sa 3,000 na test hali sa Estados Unidos sa paagikan US Agency for International Development o USAID. Sa sarong virtual ceremony, pig-turnover ni USAID Philippine Office of Health Director Michelle Lang Ali ang mga extraction kits kay Undersecretary Maria Rosario Vergere asa iba pang opisyales kan Department of Health o DOH. Sigon kay Lang Ali, ang mga RT-PCR extraction kits dagdag na supora sa pag-track kan mga variants nin coronavirus na piglalaoman na magpapakusog sa surveillance capability kan PGC. Sa ngunyan, maabot na sa 1.4 billion pesos ang naitabang kan Estados Unidos sa paagi kan USAID, Department of Defense as in Department of State bilang suporta sa paglaban kan Pilipinas sa pandemya. Sa ruman ng Estados Unidos sa may pinakadakulang kontribusyon sa COVAX facility na nagtataonin bakuna sa mga nasyon na nangangaipo. Sa 13 milyon na dose nin bakuna na naresibikan Pilipinas gikan sa COVAX facility, 6.2 milyon na doses ang hali sa Amerika. Yan ang pangalas 3 na bareta, hali digdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Rexidol Forte, lakas